Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Maulana Iksan. Saya akan mendemonstrasikan atau memberikan video tutorial bagaimana menjalankan aplikasi yang sudah saya buat untuk kebutuhan menyelesaikan tugas akhir saya atau skripsi di Universitas Indah Prasta PGRI. Nah, sebelumnya kita udah harus menginstal dulu nih aplikasi XAMPP versi 3.3, lalu kita jalankan Apache sama MySQL-nya. Nah, pastikan juga sudah mengcopy file yang sudah saya lampirkan di DVD, yaitu folder pemilihan obat terbaik. Ini adalah source code aplikasinya. Nah, untuk menjalankan aplikasinya silakan buka lagi ke bagian disk, lalu jalankan pemilihan obat terbaik.jar. Pastikan sudah menginstal Java versi 9 ya, untuk dapat menjalankan aplikasi ini. Oke, ketika kita klik 2 kali pada .jar-nya untuk pemilihan obat terbaik, maka akan muncul form login aplikasinya. Nah, sesuai judulnya, ini adalah aplikasi sistem pemilihan obat untuk remaja menggunakan metode TOPSIS Puskesmas Kebun Jeruk. Nah, pada form login silakan masukkan user ID dan password yang sudah saya lampirkan juga pada DVD di folder user ID dan password ya. Nah, yang saya lampirkan itu ada admin dan admin. Kita klik login, maka ketika password dan user ID sesuai akan muncul notifikasi selamat datang dan nama. Oke, ketika sudah berhasil login akan muncul halaman utama ya, aplikasi sistem mendukung keputusan pemilihan obat batuk remaja terbaik. Nah, di sini ada beberapa menu seperti ada menu user, data kriteria, data obat, kriteria obat, dan ranking. Pertama kita ke menu user. Nah, di menu user ini adalah untuk menambahkan akses atau pembuatan user ID login ke aplikasi ini. Nah, jika kita ingin menambahkan user, kita tinggal klik tambah, maka muncul form tambah user. Lalu masukkan ID loginnya. Misalnya di sini saya masukin Maulana, di sini namanya Maulana. Lalu passwordnya kita buat aja tes 123. Nah, kita klik simpan. Nah, maka nanti ada muncul notifikasi data berhasil disimpan dengan ID Maulana ya, sesuai yang sudah kita input. Nah, dan akan muncul juga di halaman depannya data user di tabel user. Nah, mungkin kita bisa coba. Di sini ada fitur logout juga untuk keluar. Kita coba masukkan yang tadi, Maulana tes 123. Oke. Kalau udah sesuai maka akan sama kayak tadi ya, muncul notifikasi dan bisa berhasil login. Nah, di sini namanya juga sesuai dengan nama yang kita udah buat tadi. Nah, jika ingin menghapus kita bisa melakukan hapus. Oke. Kita coba logout. Kita masukkan lagi ID yang tadi. Oke. Maka akan muncul ID atau password salah. Ini menandakan bahwa user ID-nya tidak ditemukan. Kita coba masuk lagi ya menggunakan admin. Oke, tadi menu user sudah selesai. Kita masuk ke menu data kriteria. Di sini adalah menu untuk menambahkan kriteria yang dibutuhkan untuk menghitung metode TOPSIS. Nah, di sini saya sudah definisikan ya untuk harga bobotnya 3 dan dia atributnya cost. Ada efek samping juga bobotnya 2, atributnya cost. Di sini ada ketersediaan bobotnya 3 dan efektivitas. Nah, misalnya kita ingin menambahkan data kriteria, namun di deskripsi saya cuma ada 4 ini ya untuk batas masalahnya. Nah, sini mungkin jika ingin kita tambahkan di sini ada namanya mungkin kadaluarsa ya. Mungkin kadaluarsanya bisa 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan. Nah, ini bisa disesuaikan aja dengan bobotnya. Lalu dengan di sini makin besar benefit makin besar kadaluarsa berarti makin bagus, maka itu masuk ke kategori benefit. Di sini ID-nya saya buat otomatis ya, auto increment. Oke, kita klik simpan maka akan muncul notifikasi data berhasil disimpan. Kita klik OK. Oke, ketika klik simpan maka akan kembali ke halaman depan data kriteria dan muncul bahwa data kadaluarsa sudah berhasil disimpan. Kalau kita tidak ingin menggunakan, kita bisa klik hapus. Kita klik dulu ya datanya tapi. Nah, maka kita berhasil dihapus.
maka data akan berhasil dihapus ya. Oke, di sini jika kita ingin mengubah bobotnya untuk berkriteria, kita bisa klik ubah. Oke, di sini nanti ID-nya juga terkunci yang bisa diubah. Lalu kita ubah namanya itu harganya itu menjadi bobotnya 1 dan ini menjadi cost. Lalu kita update. Sudah. Nanti datanya berubah dengan sesuai yang kita ubah ya. Kita coba balikin lagi tapi. Oke. Datanya sudah kembali seperti yang tadi kita di awal ya. Jadi fitur ubah. Di sini kita bisa mengubah bobot, nama dan atribut kode kriteria ini. Nah, di sini juga ada tombol cetak laporan yang akan memunculkan report atau laporan data kriteria. Nah, laporan ini sesuai yang tadi ada di depan ya, di halaman utamanya. Tampilan depan data kriteria. Di sini ada tanggal. Nah, tanggal ini otomatis mengambil hari ini. Di sini ada nama yang mengetahui. Lalu di sini ada kop surat untuk Puskesmas Kecamatan Kebonjeruk. Oke, kita lanjut. Nah, di sini ada data obat. Nah, ini untuk menu untuk kita masukin obat-obat yang ingin kita cari obat terbaiknya di aplikasi ini. Ini kalau dalam metode Topsys namanya adalah data alternatif. Di sini kita bisa menambah obat dan mengurangi obatnya. Di sini saya mau masukin namanya obat batuk kombi anak-anak. Klik simpan. Di sini ID saya juga buat otomatis. Ketika kita klik simpan, maka akan muncul notifikasi data berhasil disimpan dengan ID yang sesuai ya. Kita klik OK. Oke, nanti dia masuk ke sini ya. Tulisannya adalah obat batuk kombi anak. Nah, di sini kita juga bisa lakukan hapus. Untuk menghapus data yang sudah kita input. Oke, data berhasil dihapus. Lalu kita juga bisa melakukan ubah di sini. Mungkin kita ingin mengubah namanya dengan ID yang sama. Berdahak 1. Kita buat aja berdahak 1 ya. Lalu kita klik update. Oke, berhasil diubah. Maka nanti namanya akan berubah sesuai dengan yang kita input sebelumnya. Ini akan saya kembalikan. Di sini ada tombol batal untuk misalnya tidak jadi ingin mengubah. Kita klik batal, maka akan kembali ke halaman tampilan depannya data obat. Ini kita jadi ubah saja. Oke, akan muncul notifikasi tadi ya, data berhasil diubah. Klik OK, maka dia akan kembali ke halaman depan. Lalu kita akan klik cetak laporan. Di sini akan menampilkan laporan data obat sesuai yang ada di halaman depan ya. Cuman di sini saya tambahkan harga yang sesuai ada di data kriteria ya tadi. Misalnya dia ada data kriteria obat harga, maka harganya akan ditampilkan di sini. Oke, ini sama juga. Di sini ada orang yang mengetahuinya, tanggal hari ini, dan ada kop suratnya. Lalu kita ke data kriteria obat. Nah, di sini adalah untuk menyatukan atau memapping antara ID obat dengan ID kriteria, lalu kita tambahkan nilainya untuk dalam metode Topsys. Jadi contoh di sini kita mungkin ingin menambah data kriteria obat lagi. Tapi di sini saya buat untuk nama obat dan kriteria sesuai dengan menu-menu yang di atas ya. Jadi sifatnya drop down dan mengambil data yang udah kita input sebelumnya. Dan saya buat validasi juga jika sudah ada data kriteria obat yang sama yang diinput di sini, maka dia tidak akan bisa disimpan. Di sini saya masukin harga, lalu saya buat aja harganya yang asal. Oke. Nanti akan muncul pesan error atau validasi error bahwa data dengan obat dan kriteria yang sama sudah ada. Jadi jika ingin menambah data kriteria obat, kita butuh membuat data obat baru dan data obat baru aja sih yang wajib. Misalnya kita tambahin ya, di sini ada data obat 5. Obat sehat. Di sini ada bikin obat sehat ya, udah tersimpan di sini. Lalu kita masukin aja di sini data kriteria obatnya. Lalu kita masukin di sini 12.000. Oke, data berhasil disimpan ya. Nah, ketika berhasil disimpan, kita harus klik batal dulu karena di sini saya tujuannya adalah biar nanti
Kan di sini kriteria bisa lebih dari satu ya, jadi bisa langsung diinput tanpa harus kembali ke halaman utama. Nah, di sini data kriteria obat yang kita input sudah masuk ya, dengan nominal yang sudah kita sesuaikan. Misalnya di sini saya juga ada tombol ubah untuk mengupdate data kriteria obatnya. Tapi di sini nama obat dan kriteria terkunci ya. Jadi akan memunculkan data yang diubah itu adalah yang sesuai, tidak bisa dengan yang tidak sesuai yang dipilih di awal. Kita masukin di sini 13.500. Nah, nanti harganya bakal berubah menjadi 13.500. Jika tidak dibutuhkan, kita bisa klik hapus di sini. Apa Anda yakin ingin menghapus data dengan obat ID OB0005 di sini dan ID kriteria yang ini? Jika ya, kita klik hapus, yes, maka data akan berhasil terhapus. Oke, selanjutnya di sini ada tombol cetak laporan. Nah, ini akan memunculkan laporan kriteria obat yang sudah kita input sebelumnya. Di sini sesuai tampilan yang di halaman depan ya. Oke, sama. Jadi data-data yang diinput akan masuk di sini. Di sini saya tampilkan ada ID obat, nama obat, ID kriteria, nama kriteria, dan nilai kriteria masing-masingnya. Sama seperti sebelumnya juga di sini ada tanggal. Di sini juga ada nama yang mengetahui dan kop suratnya. Oke, sekarang kita ke menu ranking. Saya hapus dulu ya data obat sehatnya. Biar sesuai karena tadi itu nggak kepake. Kita ke menu ranking. Nah, nanti di sini dimunculkan daftar obat batuk remaja terbaik berdasarkan metode toksis. Jadi nanti nilai preferensinya adalah fix formula 44 ini menjadi obat terbaik ya dari 4 obat di bawah. Di sini juga dimunculkan metrik keputusannya. Metrik keputusan itu adalah data-data yang ada di kriteria obat ya. Jadi yang udah disesuaikan ada nilai kriteria, nama kriteria, dan nama-nama obatnya. Lalu di sini ada metrik ternormalisasi terbobot, yaitu adalah data-data dari matriks keputusan yang sudah dinormalisasi dan dikali dengan bobotnya, sehingga nilai di sini adalah yang sudah sesuai dengan bobot untuk perhitungan toksis. Lalu di sini ada solusi ideal positif yang mana adalah data-data yang kategorinya benefit dan dia sudah sesuai jumlahnya. Lalu di sini ada solusi ideal negatif yang mana adalah data-data yang atributnya adalah cost. Lalu dari semua tabel ini menjadi hasil yang di atas yaitu daftar obat batuk remaja terbaik. Di sini ada tombol cetak laporan untuk menghasilkan laporan dari data obat terbaik atau hasil topsisnya ya. Nah, di sini juga sudah sesuai dengan yang di depan. Daftar obat terbaik ada Fix, Woods, OBH, dan Fagrip PP. Nah, sesuai yang ada di depan, ini menghasilkan data-data yang hasil topsis yang perhitungan tadi. Untuk format laporan juga masih sama, ada nama yang mengetahui dan kod suratnya. Oke, mungkin itu saja. Tapi jika ada kendala di sini kita bisa untuk menambahkan mungkin sebelum mulai aplikasinya siap-siap juga untuk menambahkan DB yang perlu diimport yang sudah saya lampirkan juga di DVD. Kita bisa buka dengan mengklik admin di MySQL. Oke, nanti akan muncul halaman ini. Kita buat dulu nanti nama DB-nya apa. Nama DB-nya harus sesuai ya. Di sini namanya Toksis Ichan. Lalu kita buka di sini untuk import filenya di sini. Kita klik import, lalu kita choose file. Oke, kita klik ya choose file. Lalu kita cari, nah di sini udah saya buatin juga nanti namanya folder yang aplikasi pendukung ya di DVD. Kita masukin ini. Oke, lalu kita udah file to import, kita klik import. Nah, ini nggak apa-apa nanti kalau misalnya ada error, karena sebenarnya saya udah buatin tabelnya ya. Jadi ini pesannya karena udah ada tabelnya.
Untuk ini teman-teman juga nanti ada fokus di sini, import has been successful. Oke, mungkin itu saja untuk video tutorial kali ini. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.